Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттерекен канашлура 11 уйӑхра промышленность мӗнле аталаннине сӳтсе яврӗҫ. Апат-ҫимӗҫ, хими таварне 10% ытларах туса илнӗ. Целлюлозӑпа хут полиграфи ӗҫӗнче электрооборудованипе оптика хатӗрӗсем, резина тата пластмасса туса илессипе кӑтартусем лайӑх пулнине палӑртрӗ экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ Ҫырӑвӗнче ют ҫӗршыв таварӗ вырӑнне ытларах хамӑрӑннипе усӑ курмалли ҫинчен каланӑ. Чӑваш Енри промышленноҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Электроприбор, Экра, ВНИР, Август, Спектр, Элкон, Гален, Лента, Пике ҫак предприятисем 2015-мӗш ҫула лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлеҫҫӗ. Производство хӑватне чакарнисен йышӗнче Бреслер, Электром, Шупашкарти пӑрӑхсем кӑларакан завод, Электроавтомат, электроприбор, промтрактор. Тӗп сӑлтавсем – заводсем кӑларакан продукци сутӑнмасть, стратеги партнерӗсен заказӗсем сахалланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех укҫа ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ. Заводсене аталану ҫул-йӗрӗ ҫине тӑма пулӑшма Чӑваш Правительстви ятарлӑ мерӑсем йышӑннӑ. Ҫул-йӗр фончӗ валли кӑҫал 3 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унпа мӗнле усӑ курни ҫинчен те калаҫрӗҫ канашлура. Укҫа-тенкӗн 64 проценчӗпе ҫеҫ усӑ курнӑ. Ытларах пайне ҫулсене юсама тата пӑхса тӑма тӑкакланӑ. Энгельс, Ярославль, Богдан Хмельницкий урамӗсене юсама хушма 170 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Федераци бюджетӗнчи укҫапа хӑш-пӗр ведомство туллин усӑ кураймасть. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗсене ӗҫе кӗртмесен каялла тавӑрса памалла пулать. Калӑпӑр, Чӑваш этнопаркӗнче ӗҫсем вӑрах пыраҫҫӗ. Подрядчиксене ҫине-ҫине улӑштарма тивнипе ҫул сарас ӗҫ тӑсӑлнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.